En esta parte, hacer un pliegue. Continúa el pegado de pétalos con la flor hacia abajo. Hola, hoy vamos a darle vida a esta maravillosa gerbera utilizando cinta satinada. ¿Listos para el paso a paso? ¡Empecemos! Dobla en 2 la cinta guinda. Marca la línea presionando con los dedos. Cortar. Retira los bordes gruesos de la cinta. Toma una pieza, doblar en 2. Cortar la punta en forma de curva. Sella el borde con el calor del fuego. Y dar forma. Por el lado satinado, doblar en 2. Sujeta con las pinzas. Pasar el calor del fuego. Presionar para que se marque la línea. En esta parte, hacer un pliegue. En total son 26 pétalos. Toma la cinta marrón. Aplica silicona en el borde. Dobla en 2 y pegar. Repite lo mismo hasta completar la tira. Hacer pequeños cortes en el borde. Toma la tira guinda. Repite el mismo procedimiento. Toma la tira guinda. Hacer pequeños cortes en el borde, pero más distanciado uno del otro. Sellar el borde con el fuego y dar forma. En total son 2 piezas. Toma el alambre grueso. Aplica silicona en la tira marrón. Coloca el alambre. Enrollar. Continuar enrollando la tira guinda. Y después las 2 tiras restantes.
Toma un pétalo, aplica silicona en su extremo. Pegar. Toma el pétalo 2. Pegar. Continúa el pegado de pétalos con la flor hacia abajo. Así los pétalos nuevos se van acostumbrando a la forma. En la segunda vuelta, cada pétalo va en medio de 2 pétalos anteriores. Toma la cinta verde. Doblar en 2. Cortar con la forma de una hojita. Sellar el borde con el calor del fuego. Y dar forma. Pegar cada una muy pegada al alambre. Con una pieza de papel delgado, formar una tira. Envolver en el alambre. Y finalmente, agregar cinta floral. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.